Oh, my. I don find, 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 go everywhere. Even find go checkpoint. Why you no go checkpoint? You no dey hear word. Say wetin? You no hear say dem no wan see anyhow police for road. You still dey go. Until you end up for jail. Wetin you dey find? Say, na why you dey do this job? Ah, I no go shop. Okay, but leave that one. See, e get something wey dey happen for road. E get one man. This man na big man o. Just dey dash everybody money. Na lie. If you know say you be physically challenged or you dey crippled or you no well at all, he dash you 1 million naira. Ah! No, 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 I no well. Yeah, make we go, make we go. Good afternoon, everybody. I welcome you all to Ability in Disability NGO. Here we'll be empowering you guys, give you guys some money to start a trade, help your family, because we know what you guys are going through. We are not better than you people. You people are not better than us. The CEO is a disabled, okay? So, like I said, there is ability in disability, and I am the CEO. I'll be giving 1 million naira each to every one of you. So let's begin. If dem thief your goat, People many for this place o. Ah, calm down now. See, dem many, and you go see all of them go collect 1 million naira. No, make we collect our own. Ah, e no go bad o. Make we go now. Oh, yeah, now. Okay, easy, easy. Good afternoon. Ah, good afternoon. Please, what are your disabilities, please? Me, I dey crippled. Ah, me, ah. Easy, easy. You have to have your medical report and passport. I hope you guys have it here. Shey I fit do am around here? Ah, very, very easy. You can just go over there and just a corner there and get the passport and other things there. Make I just put am on the queue. So me, I go rush go do am. No, chill, don't worry. I can help you and you can just go and get it. Ah, no, thank you. Ah, I dey come. Hey, sorry, bro. Sorry. Oh my God. Okay, where is your medical report and passport, please? Hi, my pikin. I don forget that one for house. Okay, just step aside, okay? Okay. Next! Come, where you say dey go? Come, come. Where you say dey go? Eh? You no see say I dey up front? Hey! Say you no even suppose consider me. Okay, carry me go front. Since I first you come, you come dey go front. The way you dey rush. Excuse me, sir. Eh? So you a cripple? Hey! Sorry, sometimes I can be crippled. You're a fraudster! No, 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 no. I'm not a fraudster. Hold on, hold on, hold on. Hold on, hold on. Leave me alone first. Look, I know I'm not a cripple. Eh? I'm a dwarf. You're a liar. Na lie you dey lie. No, okay. Hey, hey, hey. Wetin be all this rubbish now? Why you stand up comot wheelbarrow? Wetin be this now? See, boss, you don cast. Eh? You don cast. They don catch me. They don know say I no dey crippled. But you know wetin? I just calm down. Chai! You still fit go because hope still dey. At least if na you collect 1 million, at least we know say we don collect 1 million. Na true. Sorry, jare, grandma. Thank you, my pikin. You be one of us. God forbid, I no dey one of you. Your own problem, e pass my own. Eh, wetin dey do you? Na just stammering. Hi, God go heal you, yeah? Hey, amen o, and you too. What's wrong with you? I'm a stammerer. You said what? Yes, since the day they gave birth to me, I've been stammering. Even from birth, from inside the womb, I've been stammering. Na so dem born me. But you're not stammering. But God go heal you, yeah? Hey, man, no, are you too? Mo gbé, mo kú, mo dáràn. Grandma, you dey craze? Who send you to me? Dem send you. Wetin be this now? Wetin be all this? I beg you for deliverance. I come your church. Chai. Wetin I do you? If you talk, I go slap you. You dey mad? I said it. I say you're a fraudster. I'm not a fraudster. You're a fraudster. I'm a stammerer. You are saying fear. Na this, I don't know how. Oga, wait. Na this woman, I don't know how. God go punish you. Ah, God punish you too. Carry your problem dey go. You dey hear? Jesus! Carry your problem dey go. God, God, let me tell you something. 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 God no go dey mad o.